Tere! Minu nimi on Kaja Pukk ja täna ma jutustan teile ühe loo. Ostis mees endale uue maja, suure, ilusa ja ümber maja suur puuviljaed. Aga kõrval oli vana maja, kus elas kade naaber, kes pidevalt püüdis mehe meeleolu rikkuda. Küll loopis ta prügi värav ette, küll mõtles muid sigadusi välja. Ühel hommikul ärkas mees nagu ikka heas meeleolus ja läks verandale, aga seal oli ämber solgiga. Mees valas solgi välja, pesi ämbri täikivalt puhtaks, siis läks ta aeda ja korjas ämbri täis kõige ilusamaid ja maitsvamaid õunu ja viis need õunad naabrile. Naaber kuuldes ukse taga koputust, mõtles õela rõõmuga, et nüüd ma alles keerasin talle käki. Ta avas ukse ja lootis, et nüüd läheb skandaaliks, aga mees hoopis andis talle ämbri täie õunu ja ütles, kes millega on rikas, see seda ka jagab.